ויאמר אלקים אקיה אשר אקיה. ויאמר כה תאמר לבני ישראל אקיה. דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, משה זאגט, דער אייבערשטער שיקט משה רבינו, אידן זענען שוין געווען נאך אזויפיל יארן אין מצרים, נאך 210 יאר, און זיצן אין גלות און שעבוד, מיט די אלע צרות, מיט די אלע מיטמאכענישן, מיט די אלע וואס מ'האט גענומען די קינדער און גע'שחט'ן די קינדער, וואס מיט אלעס. דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, גיי זאג פאר אידן, שמעתי, אזעלכע חיזוק ווערט, איך האב געטראכט צו מיר, פרשת שמות, וואס דארף איך זאגן א שיעור, דארף פשוט דורכלערנען די סדרה, זיך זעצן, דורכגיין די חומש, די חומש מיט רשי, איך האב שוין געזאגט אמאל, איך האב געהערט אמאל איינער פון ר' שלמה המשפיע, דארף לערנען חומש מיט חומש. חומש מיט חומש פשוט, נאך פאר מען לערנט די רשי, נאך פאר קשיא און תירוצים, די פשוטע, די פשטות הפסוקים, פאר דארף מען לערנען חומש מיט רשי, אבער קודם פשוט פשט, אסאך מאל די פסוקים, נישט אסאך מאל, אייביג די פסוקים אליין זענען דאך מלא קדושה, מלא אמונה, די וואך די גאנצע סדר איז איין איין שטיק אמונה שיעור, דארף נישט קיין שום אמונה שיעור פרשת שמות, די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו גיי זאג זיי אז איך בין מיט זיי, זאג זיי אקיה אשר אקיה, דער רמבן זאגט. רמבן הקדוש איז נאך געזאגט אסאך מאל רשי ברענגט אקיה אשר אקיה, די גלות יענע גלות, דער רמבן זאגט קודם פשוט פשט אקיה אשר אקיה איך בין מיט זיי, דער אייבער משה רבינו פרעגט דעם אייבערשטן וויאזוי זאל איך אויפווייזן פאר אידן אז דער אייבערשטער איז מיט זיי, וויאזוי זאל איך אויפווייזן אז ס'איז אמת דער אייבערשטער שיקט ער גייט אונז העלפן ער גייט העלפן אידישע קינדער. זאגט דער אייבערשטער, מען דארף דען אויפווייזן פאר א מענטש, אקיה אשר אקיה, איך בין דאך בעצם מיט יעדן מענטש, יעדער מענטש קען אליין שפירן, יעדער מענטש קען אליין זען אז דער אייבערשטער איז מיט אים, מען דארף זיך נאר מתבונן זיין, מען דארף זיך אביסל זען דא א מצוה צו רעדן דערפון, אז מען רעדט דערפון לעבט זיך עס אויף, מען רעדט דערפון. מען רעדט פון אמונה, עס קומט א שבת סעודה, די לאנגע פרייטאג צונאכטס און ס'איז ווינטער, זיצן מיט די קינדער, זינגען אביסל א זמירות, דערציילן א מעשה'לע, א מעשה פון א צדיק, א מעשה פון השגחה פרטית, יעדער מענטש האט דאך זיין אייגענע השגחה פרטית, יעדער מענטש האט דאך זיינע אייגענע, זיינע אייגענע וואס יעדער מענטש קען דאך זען, וואס די אמת פאר, איך זאג אלס נאך פון ברך משה פלעגט צו זאגן, איך האב שוין אסאך מאל צענדליגע מאל נאכגעזאגט אבער איך וועל עס נאכאמאל זאגן. צוריק מיר אין די מסעדה תמי' מיט חוץ גירענטש, דער ברך משה געהאט א דינע שטילע קול מ'האט אים כמעט נישט געהערט, ס'איז געווען זייער שווער צו הערן די תורות, שבתים, ימים טובים, זייער שווער געווען צו הערן, תקיעת שופר קול, ס'איז געווען זייער שווער, כ'האב מיך ארויף פלעג מיך ארויפשטופן אלס בחור ביז אויבן, כ'האב נישט צו הערן א ווארט, אבער ס'איז שווער געווען. און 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 אבער אזוי הושענא רבה האט ער געהאט די mic האט מען געהערט איינמאל א יאר האט מען געהעריג געהערט די די סארט דאס האט ער געזאגט געדענק איך האט נאכגעזאגט די באוויסטע משל כ'האב שוין אסאך מאל נאכגעזאגט ס'גייט שוין אפשר פון די נאז האט ער געזאגט די באוויסטע משל הושענא רבה מ'כאפט זיך די לעצטע מינוט די באוויסטע משל א מלך קומט און איינער קומט אן די לעצטע מינוט און ס'קומט צו די נמשל האט ער געזאגט די נמשל איז אז אז ס'קומט יום נוראים צום חודש אלול, דער מאמע אלס קינד האט ער געזאגט, דער זייער א נאטירליכער מענטש געווען זייער נאטירליך, מאמע אלס קינד אין סיגוט, ס'געקומען שוין די ייטב לב'ס יארצייט איז דאך ו' אלול אנפאנג אלול, זענען שוין געקומען תלמידים פון ייטב לב, זענען שוין געקומען צו פארן א שבת פאר די יארצייט שבת מברכין אלול, און זיי זענען געקומען אויף אויף שבת אויף שבת פאר יום טוב אויף זיין ראש חודש אלול זיי פלעגט זיי זיך דאס געפאלט זיי זענען שוין געקומען אויף ראש חודש אלול שוין ו' אלול צו די ייטב לב'ס יארצייט שוין געקומען זענען געבליבן דארט ביז נאך יום הקדוש ביז נאך די ימים נוראים תלמידי ייטב לב געהויבענע אידן געזיצן א גאנצן טאג און געזאגט תהלים און געלערנט האט זיך געשפירט אין די לופט אז ס'איז אלול ס'האט זיך געשפירט אין די לופט מ'האט געזען מ'איז צוגעקומען צו ראש השנה יום הקדוש מיט אזא מין אויר, מיט אזא מין, האט ער געזאגט היינט אין אמעריקע, די הו-הא פון אמעריקע, איך קען עס נישט פארגעסן, אויפן mic, פאר טויזענטער מענטשן, די הו-הא פון אמעריקע מאכט אז קיינער כאפט נישט ווי מען שטייט, מען כאפט נישט ווי פלוצלינג זעט מען זיך ראש השנה ביי תקיעת שופר, אזוי גייט די גאנצע לעבן, אזוי גייט די גאנצע, און מען דארף זיך אביסל, מען איז פארוואס קומט עס אן, מען איז פאריאגט און פארפלאגט, א מענטש כאפט נישט, איז דער רבונו של עולם זאגט שיקט משה רבינו, אידן געווען פאריאגט אין מצרים, זאג זיי, אקיה אשר אקיה איך בין מיט זיי. און דער רמבן זאגט אז א מענטש קען זען איך בין מיט אים, א מענטש קען עס זען, א מענטש קען עס שפירן, איינמאל האט מען געזאגט די וואך, נישט דווקא פאר א ווילע, נישט דווקא ווייל ער האט געוואלט רעדן אמונה, ער האט גערעדט פשטות, זאגט מיר, איך האב שוין חתונה געמאכט דריי קינדער, איך דארף מיין עידזש איז שוין, מאכט שוין חתונה די קינדער, זאגט ער, איך האב חתונה געמאכט דריי קינדער, זאגט ער מיר, גלייב נישט, איך ווייס, איך קוק צוריק, איך ווייס נישט וויאזוי איך האב חתונה געמאכט, דער אינגערמאן האט פארדינט אויף פרנסה, איך ווייס נישט, נישט קיין עושר, נישט קיין נגיד, נישט קיין גביר. האט חתונה דריי קינדער און האט שוין האט נאך א שטוב מיט קינדער חתונה צו מאכן, זאגט מיר איך געב א קוק צוריק, איך בין נישט שולדיג געבליבן קיין דאלער, איך ווייס אויך נישט וויאזוי, גלייב מיר איך טראכט אריין איך ווייס אויך נישט וויאזוי, די אייבערשטער העלפט, איינער האט מיך געבארגט, נישט ווייל איך בין געלאפן בארגן, א חבר, זאגט מיר א נאמען פון א חבר איינער מיין עידזש, יענער האט געלערנט מיט מיר אין כולל אפאר יאר, צוריקגעקומען צו מיר איך וויל דיר בארגן געלט, איך האב געלט איך דארף נישט, איך האב געלט ליגן. זאג איך, האב איך אים געזאגט איך וויל נישט בארגן, איך האב מיך באשלאסן איך מאך חתונה איך בארג נישט, דו מוזט בארגן פון מיר, מוזט נישט באצאלן יעצט, וועסט קענען עס באצאלן, שוין, האט מיך ממש געצווינגען צו בארגן, האב איך געבארגט פון אים 5000 דאלער, און ווען איך טרעף אים, don't worry, don't worry, ס'איז נישט, אבער דאס איז נישט ווייל איך האב געלאפן, איך בין געווען אין א מצב איך האב געמוזט לויפן בארגן געלט. חתונה געמאכט דריי קינדער ברוך השם כ'האב נישט כ'האב נישט געדארפט בארגן איך טראכט צוריק איך ווייס אויך נישט וויאזוי. אבער א איד וואס מאכט חתונה קינדער זעהט דאך דעם אקיה אשר אקיה, דער אייבערשטער שטייט מיט דיר און ער זאגט מיר דו בויסט דו בויסט דורות דו בויסט אידישע דורות כ'וועל דיר העלפן כ'וועל דיר. עס איז געווען צדיקים וואס האבן געזאגט א שאד אז מען קען זיך איבערבויען די דירה דעמאלטס ס'קען ס'רינט שפע ס'רינט אריין שפע מען מאכט חתונה א קינד. עס איז דא מענטשן וואס טענה'ן אין סומכין על הנס, ממילא מען טאר עס נישט זאגן אפילו למעשה זאל מען דעם spend ן אויף דעם חשבון, ס'איז אלעס אמת, געפעלט מיר נאר, איך האב נאר געוואלט מעירן איך נעם נישט קיין שטעלונג און אוודאי דארף מען נישט spend ן אין די וועלט אריין, און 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 אלעס איז אמת און אלעס איז פיין, אבער עס איז מיר געפאלן נאטירליך ווי א אינגערמאן געבט מיר א זאג איך האב חתונה געמאכט דריי קינדער, איך ווייס אויך, קוק צוריק, איך ווייס אויך נישט וויאזוי, איך בין נישט געבליבן קיין דאלער חובות, חוץ די וואס יענער האט מיך נאכגעלאפן, האלט מיר איין זאגן דארף נישט באצאלן, איך וועל האבן איבריגע 5000 דאלער זאל איך אים געבן. און אוודאי און אוודאי אין סומכין על הנס, מען רעדט נישט פון דעם, מען רעדט נאר פון דער געדאנק איז אז איינער קען פרעגן דעם צווייטן אזוי אפען אין פנים, האסטו דען נישט געזען דעם אייבערשטן? דער אייבערשטער זאגט אקיה אקיה אקיה, ווער האט דען נישט געזען דעם אייבערשטן? די וואך איז שטיקער אמונה, משה רבינו פרעגט דעם אייבערשטן, איך בין איך רעד נישט קלאר, איך קען נישט קלאר רעדן, דער רמב ם זאגט דער אייבערשטער האט special געמאכט מען זאל נישט קענען קלאר רעדן, אז מען זאל נישט זאגן אז ער האט געהאט אזא גוטן צינגל מיט דעם האט ער convinced מענטשן, ניין גארנישט, מיט מויל האט געקענט רעדן קלאר, אבער ער פרעגט דער אייבערשטער פרעגט, דער אייבערשטער שיקט אים צו א שליחות, און ער פרעגט דעם אייבערשטן ווי קען איך גיין, איך קען נישט רעדן, איך קען נישט קלאר רעדן. זאגט אים דער אייבערשטער מי שם פה לאדם, ווער איז קומסט מיר זאגן, דער רבונו של עולם זאגט איך האב דיך באשאפן די גאנצע בריאה, איך האב דיך באשאפן, איך ווייס פונקטליך וויאזוי דו קענסט רעדן, איך ווייס פונקטליך דיינע כשרונות, און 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 איך זאג דיר אז גיי, האב נישט מורא, משה רבינו האט זיך ווייטער צוריק געטענה'ט. זעט מען אבער למעשה די וואך אין די סדרה, פשוט פשט, ויצעקו בני ישראל אל ה', אידן האבן געשריגן צום אייבערשטן, פרעגט דער מהריי"צ, ר' יוסף יצחק, אז ער איז אוועק, דער ליובאוויטשער רבי דער מהריי"צ, ער האט נאך געלעבט אין די צרות, האט מיטגעלעבט די קאמוניזם, די צרות פון כלל ישראל, מיטגעלעבט אין רוסלאנד איז געווארן קאמוניזם, די ערשטע וועלט מלחמה געווארן קאמוניזם, נאכדעם האט די צווייטע וועלט מלחמה, און כלל ישראל געווען א ביטערע צרה, ער איז אוועק ממש דריי פינף יאר נאך די מלחמה, זעקס תש"י. האט ער געזאגט א מורא'דיג ווארט, זאגט ער כלל ישראל טראכט אז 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 רבונו של עולם דארף שיקן משיח, די אייבערשטער דארף די אייבערשטער דארף שיקן משיח צדקנו, זאגט ער מען זעט אין די גאולה, מען זעט אין די פרשה די גאולה פון פרשת שמות האט ער געזאגט, זעט מען אז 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 משה רבינו די גואל איז דארט געווען, משה רבינו איז שוין געווען אכציג יאר אלט דעמאלטס, סאו מען האט געווארט אויף ויצעקו בני ישראל אל ה', די רגע ס'איז געווען ויצעקו בני ישראל אל ה', וינחו בני ישראל אידן האבן זיך גענומען שרייען צום אייבערשטן, וואס גייט זיין, מען האלט שוין נישט אויס דא, מען האט געשחט'ן די קינדער, מען האט געלייגט קינדער אין, מען האט געשחט'ן די קינדער, מען האט געהארגעט, ס'איז שוין צוגעטרעטן, סאו ויצעקו בני ישראל אל ה', האט די אייבערשטער געזאגט, משה רבינו, זעט מען משה רבינו איז געווען אכציג, דער מלך, דער גואל וואס איז דעמאלטס געווען, דער משיח פון דעמאלטס, מלך המשיח, דער מלך פון כלל ישראל, גואל ישראל איז געווען משה. האט שוין געלעבט אכציג יאר אויף די וועלט, מ'האט נישט געווארט אויף משיח, מ'האט געווארט ס'זאל זיין ויצעקו בני ישראל אל השם, די זעלבע זאך איז היינט, יעדע דור, שטייט דאך פון פריערדיגע צדיקים אויך דארט אין חתם סופר, יעדע דור איז דא איינער פון צדיקי הדור, אמאל מוז נישט זיין קיין קיין נגלה'דיגער צדיק, אמאל קען ער זיין א צדיק נסתר, וואס ער איז אנגעגרייט צו זיין משיח, אויב כלל ישראל איז זוכה צו זיין ויצעקו ישראל אל השם, וועט ער נתגלה ווערן.